Ok, cov phooj ywg, ntawm no yog Neej Tswb na, ntev loo lawm peb mam rov qab sib ntsib. Lub sij hawm no, lub sij hawm mus nuv crappie, crappie twb yuav tas kas nuv na, lawv tig qe ces peb nuv. Ces kuv hais rau nej hnub no kuv thiab poj niam wb mus nuv pem peb nyob no na, pem peb nyob no yog Minnesota no mas luag pub 10 tus xwb, loj me los pub 10 tus xwb na, tab sis hnub no wb hmoov zoo heev, nuv tau xya tus tab sis muaj ib co mas loj heev lawm, nej pom cov no, tus tam sim no na, tus no yog thaum kuv nuv tau mas kuv nco qab mas yuav zoo, yuav luag 16 inch na, tab sis nws tuag lawm ces zoo nkaus li nws me zog, tab sis nej saib tus no kuv muab nws measure no, tam sim no yog 15 inch na. Lawv hais tias crappie luaj khau khiab no ces tus no loj sab khau khiab, nej saib kuv nkawm khau khiab nkawm no na, es twb loj tshaj ne, nej saib ne, nej saib no loj tshaj na. Mas kuv hnub no mas hmoov zoo heev li, kuv tau peb tug mas loj tiag tiag li. Tus no ib yam thiab, 15 inch thiab na tus no. Kuv muab measure kiag no 15 inch. Peb ntsuas mas ntsuas kiag saum ntawm nws cov diam di ncauj no mus na, ti nkaus txog ntawm tus ko tw os, ntsuas no na. Tiam sis nyob hauv lav no lub lake uas kuv mam nuv no ces lub lake Faling, nej yeej paub lawm, peb cov Hmoob Minnesota no ces leej twg los yeej pais nuv. Kuv pais mas Hmoob coob tas tas li thiab, tiam sis hnub no kuv hmoov zoo heev na, es kuv qhia rau nej tias tus no 14 inch na, nej saib na, peb tug no mas loj heev li. Nej cov Hmoob nyob Fresno, Hmoob nyob California na, yog nej twg xav noj cov ntses crappie loj loj no ces pem peb no lub cov dub cov dawb los muaj. Tiam sis hnub no kuv nuv tau cov no cov dawb. Peb tug tom no mas nws plaub tug tom no nws tsis tshua loj. Kuv muab ntsuas lawm yog tus no yog 11 xwb na. Ntawm tus ko tw no ne, pem taub hau ib ces ntsuas txog ntua na 11 xwb. Ho tus tom no no ces muab ntsuas los li no ces nyuam qhuav yog 11, 10 khwb xwb na, 10 khwb xwb, 10 thiab half xwb na. Ok, ces tus tom no na kuv muab ntsuas kiag tus no nej saib os. Ntsuas kiag no, tus no yog 10 thiab half xwb, nws txog ntua qhov no ne. Ces txog ntua ko tw os, peb ntsuas mas peb ntsuas li ntawd na. Ces tus no yog 10 tawm me me xwb, tab sis nws loj kawg nkaus li os. Yog leej twg xav noj cov crappie loj loj no na, luag hais tias luaj ib xib ces tus no nej saib os, kuv txhais tes na, kuv rog rog thiab kuv tes taw nws loj loj pham pham li no thiab, koj saib tus no luaj no na, cov no ces yub luaj ib xib lawm os. Luaj ib xib na, tab tus no loj tshaj ib xib lawm, nej ntsia no. Peb tug tom no mas loj tshaj ib xib na, kuv txhais tes, nej ntsia kuv txhais tes pham pham rog rog ne puas yog? Loj tshaj ib xib ne. Mas cov ntses no loj kawg thiab qab kawg nkaus na. Nws tsuas cov ntses no kuv qhia rau nej os, cov kwv tij uas nej nyob txawv teb chaws na, cov no mas cov nrov tshaj plaws peb Hmoob thaum twg yog tias txog lub sij hawm es peb mus nuv no mas Hmoob mas puv nkaus lub pas dej ntawd mas sib txeeb nuv, koj nuv qhov twg tau mas Hmoob cuam rau qhov ntawd na. Tiam sis cov ntses no tsis ruam, yog nws tsis tom ces nws tsis tom li, koj muab tus kab tsis yog ces nws tsis tom li na. Koj lam muab kab ya pov nws tsis nqos na, nws yeej tsis kam npuav koj tus kab ya na. Tiam sis koj yuav tau muab, cov kuv nuv tau no loj no mas kuv rho me nyuam ntses nuv na, mus yuav me nyuam ntses ces tau me nyuam ntses ces coj cov me nyuam ntses me luaj ntiv tes no ces mus cuam rau ces thiaj tau cov ntses loj loj no na. Cov no mas yog lawv hu ua white, ntses dawb crappie, muaj ob hom na, ib hom dub, hom no hom dawb. Loj kawg nkaus ces peb nyob rau Minnesota ces loj li no xwb mas kuv qhia rau nej, yog nej cov Hmoob uas nyob txawv lav na es nej xav noj cov ntses crappie loj loj no ces nej kawg tuaj Minnesota lawm, peb no mas ntses crappie mas ntau, tiam sis yuav tsum paub chaw. Koj tsis paub chaw koj lam mus cuam rau tom tej nyuag pas dej tsis tom li na, npawg na. Koj yuav tsum paub qhov twg tom ces koj cuam rau qhov ntawd, cov ntses no mas nyob ib pab ib pab os. Kuv qhia rau nej, nej cov kwv tij neej tsa na, qab heev na cov ntses no, mus tom tab laj lawv tsis muag, vim tias cov ntses no ntses rau neeg tuaj nuv ua si xwb, ces cov ntses no lawv tsis muag tab laj, nej mus nrhiav tsis muaj muag. Koj nuv tau ib yam tam sim kuv nuv tau no los kuv tsis muaj cai muag. Kuv muag ces tub ceev xwm ntes kuv na, ces kuv nuv tau los no kuv tsum noj, nuv los noj xwb. Kuv tsis muaj cai nuv tau los muab muag rau tus ub tus no na. Mas cov ntses no ib co qab qab, nws tsuas muaj thaum lub sij hawm no xwb, dhau no mus ces nws tuaj nteg qe tag ces nws rov qab mus nyob qhov tob tob lawm ces peb yuav nrhiav tsis tau noj lawm. Tam sim no ces cov kwv tij neej tsa, nej yuav tuaj nuv dab tsi tuaj na, dhau no ces tsis tau nrhiav tsis laib lawm na. Nej puas pom peb tug tom no loj tiag tiag na, loj tshaj nej cov ntses pom nis lawm. Cov pom nis muag muag tom tab laj Hmoob ne, cov tom tab laj Hmoob cov pom nis ntawd twb tsis luaj npaum peb tug ntses kuv nuv no. Nej ntsia cov no yog cov ntses crappie loj loj dawb dawb, dawb paug, tej tug dawb paug ntag. Cov me me mas kuv tsis yuav, kuv twb nuv tau li, poj niam wb nuv tau li 10 tawm tus thiab tab sis wb muab tso tag na, wb tsis yuav rau qhov tias cov me me no ces tsis muaj nqaij, ces wb thiaj yuav peb tug xya tus loj loj no xwb na. Mas tam sim tseem tom tom, tsis tuaj nuv lawm. Dhau lub 5 hlis ntuj no ces tsis tom li os cov kwv tij os. Nej yog nej nyob ze ntawm no, pas dej no tsis tuaj nuv na. Lawv pub ib hnub lawv pub 10 tus, ces coj mus noj. Dhau qhov no ces yus tseem xav noj npaum cas los tsis muaj. Nej cov nyob deb, nej cov nyob txawv teb chaws, nej tsis tau noj ntses crappie txhob rawm tuag lawm. Qab tiag tiag os. Vim hais tias tau cov kuv qab, kuv hais tias qab tiag tiag, nuv tau los li no mas cia li muab txhoov tsuag tsuag, nej ntsia tus no tseem ua pa ne, tus no tseem ua pa. Nuv kiag tau los mas muab txhoov tsuag tsuag ces muab pov rhees hauv ces pov muab tau dub tso rau xwb na. Ces rau ntsev rau xwb mas qab quaj qab tiag tiag li hos. Nej tsis tau noj mas, cov no mas peb teb chaws no muaj muaj ntses ntau ntau na, tab sis lub sij hawm no yog lub sij hawm noj crappie os. Yog leej twg tsis noj lub sij hawm no ces tas lawm ces koj tseem xav noj npaum cas los cov ntses crappie no khiav nkag mus nyob tob tob lawm ces nrhiav tsis tau li na cov npawg na. Kuv hais no rau nej, cov noj ces noj lub sij hawm no na. Cov kwv tij neej tsa, nej nyob txawv teb chaws na, ntses crappie ces zoo no, luaj mus no, qhov ncauj loj mus no. Haum peb plaub tug ntiv tes os, saib no. Haum kiag kuv txhais tes no. Mas cov ntses no qab heev, tab sis tsis kam noj ntses yas na, npawg os. Yog nej tuaj nuv ntses pem no nej lam nqa nej tej kab yas tuaj cuam rau tus ntses tsis kam npuav na, yuav tsum muab tseem tseem nqaij, yog ciaj, yog koj tus ntses tuag lawm nws tsis noj thiab lauj. Kuv mus nuv na, kuv cov kab uas kuv muab rau mas kuv saib yog tias kuv tus ntses tuag ces kuv yeej pov tseg xwb na. Loj li no, qab kawg nkaus cov ntses no na. Tus no tseem nti ho, tseem ciaj ho, tsis tau tuag ho. Kuv twb nuv tau ntev los tab sis cov ntses loj loj no siav ntev ntev na. Ces tus no tseem ciaj ciaj. Ces nej saib no, loj mus no, ob tug no ob tug loj loj ntawd. Mas yog hais tias leej twg yuav noj, tuaj na, tuaj no tuaj mus nuv dhau lub sij hawm no ces peb tseem xav noj npaum cas los tsis tau noj, peb rov qab tos txog lub sij hawm no. Lub thaum lub 3 hlis ntuj 4 hlis ntuj ntawd yeej pib tom thiab tab sis tsis muaj cov loj loj, muaj cov me me ntau xwb na. Tiam sis tam sim no ces cov muaj cov loj loj tab sis dhau qhov no ces koj tseem xav noj npaum cas los koj nrhiav tsis tau cov nyuag ntses no li ntag. Kuv qhia rau nej li ntawd na, tsis txhob mus noj ntses teb chaws Nplog, teb chaws ub teb chaws no, teb chaws no muaj ntau ntau yam ntses na, mas cov no cov qab tshaj plaws. Kuv hais rau nej, cov kwv tij neej tsa, nej nyob deb nej tsis tau noj los tsis ua cas tab sis qhia rau nej tias cov ntses no nrov lub sij hawm no na, peb Hmoob hu, Mis Kas Hmoob hu ntses crappie no na, tab sis Hmoob hu tsis tau ces Hmoob hu ntses crappie no xwb na. Ces cov ntses crappie no no mas yog ib co qab qab, qab qab kua tas siab li thiab cov nqaij qab qab noj mas tsis muaj pob txha li na. Kib los qab, hau los qab, ci los qab, ua li cas qab tag nrho. Tag kis kuv ua ntses crappie no no ces kuv mam qhia nej os. Es hnub no kuv tham li no xwb.